meh like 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 guys like guys like tonight yeah me i wan dance you, to, you know so i dey dey move to just wear my dancing shoes you know make <laughs> i just dey step like that okay guys so na welcome and tell the matter this na still show biz live you know on top point zobian mic dslv two five nine and uhf fifty seven so anywhere wey for dey watch us na dis platform na there we dey and by the way guys i forget to mention something before my at ten ant say if una woman wan cover una event na do we'll just cover lara and the bait make una just send us email you know ontop bookers at we. That's TV. Dot TV. What did I talk again? Bookers. Us. Bookers us at we-tv.tv. TV. Go them on top of your screen and make you send us email. Tell us we you cover your event, you know, wedding, reception, you know, even barrier. Huh? <laughs> we'll <definitely laughs> cover them for you. I'll go put them on top of the big screen, make the whole world see them. Yes, I'm no, make your event for make better, better sense. All right. So, eh, don't, don't worry around the beat, you know, and a music, um, a na movie, The na movie premiere actually for Inside Intercontinental um, Hotel for Inside Lagos, Nigeria. so right about now yeah i get person wey dey for studio right you know say i don't wan talk to talk to talk to talk because this lady she too fine you know she as the way i say am I, i shock i lose my speech i talk too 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 so i get very very beautiful lady wey dey say she dey with me for inside studio right about now no dey make me laugh now mike concentrate please your beauty is distract me you know ladies and gentleman ladies and gentleman she come come wait with me in eh? black and white black which one be your own weenie weenie make some noise for weenie weenie how you dey. I'm fine. Ṣé ẹ́ bi fine, wetin be di secret of dis your beauty? <laughs> Notino you <know>, na God's. <laughs> all right, guys, so Winnie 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 na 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 musician, she be she be artiste actually, recording artiste ye, yeah. she yeah. be performing artiste and also recording <laughs> artiste ye. Yeah. So, you know you know, you know uh, before go your video, make we talk small about you, you know, first of all, your name na Winnie, wetin be the full pronounced sation? Winnie Fred. Winnie Fred and yes. for on top social media, people want meet your out there to reach you official_winnie on instagram and then twitter official_winnie Official there you go yeah. talk out o condition we dey talk you go talk you <laughs> go so give me bedroom voice which <laughs> <own? laughs> ah, bed. <laughs> one. all right i'm we'll go watch your video but i will come back we we'll go talk more about your style about your personality okay. and about who we be we we'll go meet you you know better i we'll wan come back from this music video right. yes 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 yes. so many of you say wẹẹnfẹẹ we no contact you naa yaa we go for biz wọn díjì ni wọn bá chelle de japan come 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 no too go far from me just dey like okay. that eh? make i dey see you like that because if you too dey me <laughs> my body go dey do me one kind so you dey that style wini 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 i mean see your music video <coughs> yeah, see your style nde you dey burst bars you know and na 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 you dey rap with igbo language. Yeah? yes so indigenous rap you dey do. yes tell me i mean why you choose to rap why no why no just do english or pidgin o sey probably e fit dey easier na way why you wan go to taibo. Ah. I want to rap my own side now. Don't eh? <laughs> <laughs> see other me did the rap in own side and the other female artist eh, from. Eh Yoruba land and other. Okay. Places me I, I feel I, I feel like. Asinwafo wey you ve. Yes, asinwafo na . Oresina, na ikon drop dat bass. Okay, now tell me here, yeah, I, mean, I mean, which state you come from actually? Abia State. Oh, yeah, okay. And now, this music of a thing here, you know, since you dey do rap, because we no get so so many, we no get plenty females wey dey rap for Nigeria. Most of dem are probably na pop dey do which be say dey sing, you know, but you choose rap and hip hop, which is your own part how the acceptance level don be for you you know as a lady. Um, people dey really accept am okay. because you know you know say this rap of a thing eh mm -hmm. uh, people dey look am like say na only men fit rap mm -hmm. and when you see girl dey rap like this e dey always drop people at ten tion okay. people okay. like am e dey always drop okay. at ten tion so when i show this video. Mm -hmm as in people wan watch the video they wan watch my attitude. the hey, no no, <laughs> huh? no, <laughs> thing this person the thing the thing this person wey sing dis song wey dey burst like this for okay. di audio we okay. wan see her well, actions <laughs> okay. yes so when the video na came out. Ah, people like the video very okay. very much. i mean, i mean i mean i mean, I, mean, i mean like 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 this one no be sad if you dey try praise your way i like the fact say you know you dey burst like that but one thing i kind of get be say that person wey rap just now he no dey give me that vibe i never see see that craze i never <laughs> see that because me as i dey talk i no well mentally i no dey okay so so i i need to see that that higher level of spiritual movement yeah? uh, you know winning why do you dey loose enough just feel free. i'm free yea. Uh, uh, I call my hoe you. Uh, uh, <laughs> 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 All right, guys, so, tell me now, Winnie, um, you know, aside music here, yeah, which, which, which na rap you dey do, which other thing you fit do aside say you dey write, you fit sing? I sing ah. ? Oh, you sing, too? Yes, okay. I just drop a new single. Okay. Uh, titled Nwoke uh, Marama, which means uh, Handsome man. Oh, well, okay. Yes. Okay, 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 that's good. Okay, I believe say that one na me. Mm. <laughs> okay, so, tell us now, so, if people wan download your work or people wan get your materials, you know, probably dey wan, you know, just. Get them on top of their phone or, you know, probably just get them on top soft copy. How do you download your material? Uh, it's online. Okay. iTunes, Spotify, Amazon, mm -hmm. Music Plus, even okay. Color Tones is out. You can use it on uh, uh, for your Color Tones. It's okay. on all okay. platforms. This, uh, also Mok online, free this one? Yes, yes. This one. That uh, one and also Marama. What do you know of this one again? Remind them again. This one is Hannah. Mom, they are calling me. <laughs> na enu ekwenti wana akpom ween international enu ekwenti wana akpom wana akpom not not <laughs> <laughsranean> <laughs> right, go, not weenu bekee weenu fagula chigogo i know say you na pretty pretty lid like that you understand you know okay. yes yes okay. you na pretty pretty lid like that you know i mean just tell me wetin be your opinion I mean some weeks ago chidimma you know chidimma ikele the the the, the artiste and she talk come out talk say if you know say you get fine guy as your boyfriend you know. okay or you know say you get fine girl as your girlfriend no go through their phone if you know say you wan live longer no no and you wan get heart attack. okay this one our own opinion you know wetin be your own view <coughs> regarding probably if you get bobo wey dey your life now you know you go you like to go through pesin phone wetin be your view on. Mm, to me it's not my business o. So. If you don't talk say na me and I say na you so the outside life you live that I don't know mm. I mean you, it should be a private thing. Okay. It should be a private thing and if you talk say na me where mm. everybody don't know mm. say na me o. Me I talk say na you everybody don't know mm. say na me o. Mm. So wala. Any thing wey you dey do. Okay. You go hide am make I no see am. So. Oh. I have no issue with that. Too. Okay. So for you. So I don't you... even have a I don go to to my guy's phone. No. Oh, okay, okay. So you just tell us na say Mandeo you get bobo right now.

Okay, guys. Guys, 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 ladies and gentlemen, boys and girls, welcome back, welcome back on top. Show Biz Live. Yes, um, you know, from the right Rocker right we we'll watch, you know, we see the likes of um, Femi Kuti, Kuti, Madanike, Femi Falano, you know, and other people in that place, they talk about culture, you know, and culture means different things to different people, actually, you know. I mean, for me personally, as a person, culture is the total way of life, you know, which means, say, you know, the, the, in every society, you know, the totality of how people live their life, you know, and how people carry their You know, culture na so the total way of life you know? so I, I donno really I mean you watch that inside what do culture mean to you you know as a person to me culture is everything o you know. okay. um, if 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 you are coming from here and okay. then you go there then you go back there then it's all gone. you don't practice your culture okay i mean what shows that you're coming from here okay okay i, I mean to... I, I mean i mean i'm watching your video here i mean you they rap you they sing song yes. you know for your own um, you know native indigenous dialect actually, which is actually your cultural language Gosh, too yeah. you know which is which uh, that, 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 you know, i mean that will make sense well, well also okay so back to you now when they tell us here, okay i mean right now we they do this whole music thing you know and uh, rap you do you know how it don't be for you as regards record label you know or you na need to push yourself you know or how you fit dey get financed to fit dey package your whole level tell us. Mm. i wan say it has been easy oo it has not been easy okay. no single artist go talk say e dey easy for am okay you are independent okay it is not easy for you okay that is yes, from experience because okay. me i am independent and um, it has not been easy. Of course the door is open because you know there is nothing like umbrella when you are under an umbrella everything okay. will be easy. Ok so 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 right now you dey you go like to get label or you go still like to dey do your thing your own so that when the money come you chop am alone? And because you must also consider the fact say when the money start to come you don't go label go get percentage. So which one you go like at this moment at this stage in your career now? You know e sometimes e no good to chop alone o. Ok, ok, ok. Sometimes e no good to chop alone. Okay. So I think uh, the door is open. -Okay. - The door is open. - The door is I open think, to who? - I think record label. - Of okay, course. - Of course. - Record label. - Okay. - Of Because course, you need to be specific. Some people na talk sey di door is open, you no know, and na sponsor dey <laughs> define. Maybe, maybe you na, you no know, want become a you know, small girl, big girl, you no. - Mm. We, we neva can tell. You know, so, make you dey specific to record label. Eh? - yeah, Okay. - I need a sponsor. I need a sponsor. Yes. Ah. - You need a sponsor. - Yes. - Okay. But no, okay, okay. <laughs> smoke o bi god anyway. <laughs> make we leave that gist for another day okay na before we go like because na i wan close the show na abe just give us like small freestyling you know? o small freestyling and then i go take close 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 the whole level give us small freestyling okay. i go get the floor now. nnoru kowee muslimu baby choose leave. Mwa, mm. paragoni dugu vegetable. After na bunaku, baby kailo. Me, I love your taste. Pass parmie, parmie. Na wogi na so we go be party. Mm. Even in your hashi, I go be your party. Cause mm. I go be no hurt you, I go be your nanny. Mm. In my nata mademo so listing. Mm. Mm. In here na buchale wale obeli du loku. Mm. E pio pio pio. At last, no time to mm. the hustle picky picky. Name my mm. chest, my mm. heart. to so enjoy more of these our ogbonge videos wey you just watch press this button to suscribe on top of our youtube page you go love am.